En este momento sagrado, en este instante de silencio y conexión espiritual, te invito a abrir tu corazón, aquietar tu mente y preparar tu alma para recibir una de las oraciones más poderosas de liberación y desprendimiento. Hoy no has llegado aquí por casualidad. Si estás escuchando estas palabras, es porque tu espíritu clama por descanso, tu corazón pide alivio y tu alma necesita cerrar un ciclo que ya ha dolido demasiado. Existen amores que no sanan, vínculos que no liberan y relaciones que, en lugar de construir, destruyen. Existen personas que llegan para enseñarnos, pero también para irse. Y cuando ese amor se convierte en carga, cuando ese recuerdo se vuelve herida y cuando esa presencia ausente sigue atormentando tu mente, es momento de pedir ayuda espiritual. Es momento de acudir a la fuerza que rige los finales, a la guardiana de los cierres, a la dueña de los caminos que se separan. Hoy elevamos esta oración a la Santísima Muerte, poderosa Señora de los destinos, protectora de los corazones cansados y liberadora de las almas encadenadas. A ella acudimos cuando ya no podemos solos, cuando el dolor pesa, cuando el recuerdo insiste y cuando el pasado se niega a morir. Porque así como ella cierra la vida, también puede cerrar amores, cortar lazos y romper ataduras. Esta oración no es para el rencor, no es para el odio, no es para la venganza. Es para la liberación. Es para sanar. Es para soltar. Es para recuperar la paz, la dignidad y el amor propio. Es para quienes aman en silencio, para quienes lloran en soledad y para quienes necesitan olvidar para poder vivir. Si tu corazón sigue atado a alguien que ya no está, si tu mente sigue presa de recuerdos que duelen, si tu alma sigue esperando a quien nunca volverá, esta oración es para ti. Hoy pediremos a la Santísima Muerte que corte los lazos invisibles, que borre los recuerdos, que apague los sentimientos y que cierre definitivamente ese capítulo de tu vida. Te invito a encender una vela, a respirar profundo y a escuchar con fe. Permite que cada palabra entre en tu espíritu, que cada frase toque tu herida y que cada invocación actúe en tu destino. No importa cuánto tiempo lleves cargando este dolor, no importa cuántas veces hayas intentado olvidar, hoy es el día de soltar. Que la Santísima Muerte escuche tu súplica, que la Santísima Muerte sane tu corazón, que la Santísima Muerte rompa tus cadenas. Prepárate, porque estás a punto de iniciar un ritual de separación, cierre y liberación que marcará un antes y un después en tu vida. ¿Cómo rezar la oración de separación a la Santísima Muerte? Antes de comenzar, es muy importante que prepares tu espacio y tu energía. Este no es un acto impulsivo, es un acto de liberación, de cierre y de desprendimiento. Hazlo con respeto, fe y absoluta intención de soltar. Busca un lugar tranquilo, donde nadie te interrumpa, apaga distracciones y concéntrate únicamente en este momento. Para realizar esta oración necesitarás los siguientes elementos. Una tijera, que simboliza el corte definitivo. Una foto de la pareja juntos. 2 velas rojas, o blancas si no tienes rojas. La imagen de la Santísima Muerte. Opcional, incienso, copal o un vaso con agua. Coloca la imagen de la Santísima Muerte frente a ti, en una mesa o altar. A los lados coloca las velas y al centro la foto de la pareja. Si usas incienso, enciéndelo en este momento. Respira profundo 3 veces. Cierra los ojos unos segundos y pide permiso a la Santísima Muerte para iniciar este acto de liberación. Primer paso. Enciende las velas con fe, una por una, diciendo en voz baja o mentalmente: con esta luz abro los caminos de la separación y del olvido. Segundo paso. Toma la foto entre tus manos, mírala sin miedo y reconoce que ese ciclo ya terminó. No reclames, no llores, no supliques. Solo acepta. Coloca la foto frente a la Santísima Muerte y comienza a rezar la oración lentamente, con voz firme y corazón decidido. Tercer paso, el momento del corte. En el punto indicado de la oración, toma la tijera y corta la foto en 2, separando claramente a cada persona. Hazlo con decisión, sin dudar, visualizando cómo se rompen los lazos, cómo se apagan los recuerdos y cómo se separan los caminos. Mientras cortas, puedes decir: así como corto esta imagen, corto todo lazo, todo vínculo y todo destino compartido. Cuarto paso. Coloca cada mitad de la foto en lugares distintos. Uno lo puedes guardar en un cajón, bolsa o sobre. El otro en un lugar completamente diferente, otra habitación, otro mueble, incluso fuera de casa. Esto simboliza la separación definitiva de caminos, pensamientos y destinos. Quinto paso, cierre. Vuelve a colocarte frente a la Santísima Muerte. Agradece en voz alta por escuchar tu súplica y deja que las velas se consuman solas. No las apagues soplando. Deja que terminen su ciclo.
Al finalizar, lávate las manos con agua, respira profundo y repite en voz baja: estoy libre, estoy en paz, suelto y dejo ir. Este ritual puede repetirse durante 3 noches seguidas si el dolor es muy fuerte, siempre con respeto y fe. Oración de separación a la Santísima Muerte. Oh poderosa y venerada Santísima Muerte, hoy me presento ante ti con el alma de rodillas, con el corazón cansado y con el espíritu herido, suplicándote que escuches mi clamor. Tú que ves lo que nadie ve, tú que conoces los secretos más profundos de mi ser, recibe esta súplica que nace desde el dolor, desde el cansancio emocional y desde el deseo sincero de liberación. Vengo ante ti, niña blanca, buscando tu auxilio, tu consuelo y tu justicia. Santísima Muerte, te pido que influyas en mi corazón para arrancar de raíz todo amor que aún siento por esa persona que marcó mi vida. Arranca cada pensamiento, cada recuerdo, cada ilusión que aún vive en mi mente. Borra su nombre de mis labios, su imagen de mis ojos y su presencia de mi alma. Que no quede rastro de ese amor que me hiere, que no quede huella de ese pasado que me encadena. Santa Muerte bendita, rompe con tu poder los lazos invisibles que aún nos unen. Corta con tu guadaña sagrada toda atadura emocional, espiritual y energética. Que se rompan los pactos, las promesas, los juramentos y los destinos compartidos. Que cada vínculo se disuelva como el humo y se pierda en la nada. Te ruego, Señora de los finales, que apagues en mí toda nostalgia, toda esperanza inútil y toda ilusión falsa. Que mi mente quede en calma, que mi corazón quede en silencio y que mi espíritu quede en paz. Permite que olvide cada momento feliz, cada caricia, cada palabra y cada promesa. Que el pasado se convierta en polvo y el recuerdo en olvido. Santísima Muerte, cúbreme con tu manto protector y límpiame de toda energía que no me pertenece. Saca de mí la tristeza, la ansiedad, la dependencia y el apego. Arranca el dolor que se instaló en mi pecho y la soledad que me acompaña en las noches. Devuélveme la dignidad, la fuerza y el amor propio que perdí por amar a quien no debía. Te suplico, niña blanca, que influyas también en la vida de esa persona. Que deje de buscarme, que deje de pensar en mí, que me saque de su mente y de su corazón. Que nuestros caminos se separen definitivamente, que nuestras vidas tomen rumbos distintos y que no exista reencuentro ni regreso. Que encuentre su destino lejos de mí y que yo encuentre el mío lejos de él. Santa Muerte poderosa, cierra todas las puertas que nos conectan, sella todo camino que nos cruce, rompe todo puente que nos acerque, que no haya mensajes, que no haya encuentros, que no haya sueños compartidos. Que reine el olvido donde antes reinó el amor y que habite el silencio donde antes hubo palabras. Te pido, Santísima Muerte, que sanes mi corazón herido, que cures mis lágrimas, que seques mi llanto y que fortalezcas mi espíritu. Dame la valentía para soltar, la fuerza para avanzar y la sabiduría para no volver atrás. Que cada día me sienta más libre, más ligero y más en paz. Señora de la noche eterna, dame un nuevo comienzo, una nueva vida y un nuevo destino. Permite que el amor verdadero llegue cuando deba llegar y que nunca más entregue mi alma a quien no la merece. Protégeme de repetir la misma historia. Guíame por el camino correcto y acompáñame en esta transformación. Hoy, ante ti, Santísima Muerte, declaro este cierre, decreto esta separación y afirmo mi liberación. Que así sea, que así se cumpla y que así permanezca. En tu nombre, niña blanca, lo entrego, lo suelto y lo dejo ir. Amén. Si esta oración tocó tu corazón, si sentiste alivio, paso una pequeña luz encenderse dentro de ti, no te vayas sin agradecer. La Santísima Muerte escucha a quienes oran con fe y humildad, y su obra comienza a manifestarse cuando confiamos y soltamos. Recuerda, mereces paz, mereces descanso, mereces amor verdadero y mereces una vida libre de cadenas emocionales. Hoy has dado un paso importante, hoy decidiste soltar, cerrar y sanar. Confía en que lo que se va, deja espacio para algo mejor. Si esta oración fue para ti, déjanos un me gusta como señal de gratitud y fe, y suscríbete al canal Hechizos, Oraciones y Rituales para seguir recibiendo oraciones, rituales y mensajes poderosos que te ayudarán a protegerte, atraer lo bueno y transformar tu vida. Activa la campanita para que no te pierdas ninguna oración especial. Compártelo con quien lo necesite, porque nunca sabemos quién está luchando en silencio. Que la Santísima Muerte te cubra con su manto, que te libere, que te proteja y que te guíe.
Aquí te acompañamos en cada proceso, en cada caída y en cada renacer. Gracias por estar aquí. Gracias por creer. Gracias por formar parte de esta familia. Nos vemos en el próximo ritual.